куьйгалхо Руслан Тахаевич ву вай доьхна. Ich will mich bei euch allen bedanken, die heute da sind. Зеламхин творческий вечер яра тховса писателя, поэта, дипломата, тӀаккха иштта нохчийн къоман хилла президент, цуьнца ларам беш вай долчу хьошалгӀа баьхкина Францера, Голландера, Германера, тӀаккха Польшера, иштта дукха шен гергара нах бара баьхкина. ТӀаккха и цунах дагалецам беш, цунах дахарех лаьцна массо а агӀор къамелаш ди кхузахь, массара вистхилла, иштта цуьнца ларам беш баьхкина хьеший, Бетилгириев Хьусен веана, цуьнан дешнех иллеш а олуш, иштта кховса хӀара буьйса дӀахьуш ду-кх вай кхузахь. Дала декъал войла Зеламха, Зеламхас арабаьккхина некъ чекхбаккха, и некъ безаш а шарахь нохчийн кӀентий, нохчийн зударий а хилар гойту тховса хӀокху буьйсано, цуьнан ларам беш хӀокху гулделлачу адамо. Зеламха цӀена стаг вара. Вай догӀана и тӀом чекхбаьллачул тӀаьхьа, хӀинца вовшийн тӀаьхьа деца ма дуьйцура иза. Зеламха шен чу хӀусам йоцуш, Дала гечдойла, шен велла, шен Салман керта Ӏаш вара. Оццул цӀена стаг вара иза, я квартира яцара, хӀусам яцара цунна. Бакъдерг дӀаолуш стаг вара. ТӀаккха догӀана хӀокху чохь дукха а бу, цунна уллехь баьхкина, хьабаьхкина догӀана, кхин нах бу, хьалаьцча догӀана, цара дешнашка эр ду. Царах догӀана, Зеламха, цуьнца цхьалха чекхвала вай догӀана президенташ. Кхузахь вай тахана гулдалар бахьана, вай къоман къонах волу Зеламха сий деш гулделла. ТӀаккха тхо хӀорш массо а хьа а баьхкина хӀокхахь. Массарна дага а веа, шен ала долчо, цуьнца лаьлла белларш, цуьнца хилла болу писателш, цуьнан накъостий хьа а баьхкина, и дага а воуьйтуш, тхан суьйре дӀаяьхьира кхузахь. Кхузахь, делахь, хӀокху Европера массо а меттера бу аьллара, хьеший бу баьхкина. Францера а бу, Бельгера а бу, Голландера а бу, Германера а бу, хӀокху Австрера а бу дукха хьеший баьхкина. Дуккха хьеший догӀана совца йиш йоцуш хьабаьхкина, шайн генара хиларна дӀасабахана бу. Кхечинца вайн ала хуур доцуш, кхечу пачхьалкхашкара а бу кхузахь баьхкина хьеший догӀана, дукха хьеший баьхкина, дукха нахана дагахь а хилла Зеламха бакъдолуш. Делахь, хӀокху накъосташа, цуьнан накъосташа чӀогӀа догӀана леррина барам дӀа а бихьи, хаза дешнаш елла Зеламхах лаьцна, и тхуна хаза а хета, и цунах аьлла нахана дагахь волуш. АллахӀ Дала цуьнца царна дӀакхелхинчеран, церан а Дала гӀазот къобалдойла, везан Дела. Пайхамар массаьрга, хӀара хӀума лелийначунна, хьалха лаьллачарна, лардешчарна, хӀокху бахка а бохуш, и дага а бохуш, лаьллачарна АллахӀ реза хуьлда шу массарна, Дала сий дойла шу массеран. И виц ца валарна, и шуна виц ца велла, шуна хаза а хета шуна, тхан тхешаш хилла ца Ӏаш, вай мехкан юкъара стаг вара иза, юкъара къонах вара иза. А Зеламха оцу хенахь, вай цхьацца, цхьа литературный народный образ аьлла, союз писателей, Вайн массарна цхьа хӀума. Мел дика яздар бой, хилча, мел дукха уьш хилча, тамаме книгаш язде мегар долуш, цхьа ситуация, цхьа случай яра цуьнан, Кремлехь цо йина, вай хӀума хилча. Кху дуьненна тӀехь боккъала аьлча, шайн лулча еша а еша, шайн лулча хьовса а хьовса. Российский паччахьна тӀе а вахана, Кремле чу а вахана, и паччахь шайн гӀантте хьала а гӀаьттина, шен дуьхьал ваха а гӀаьттина, къамел дина Зеламха вац, ваций? Вац. Оццахь и тоьаш ду кхин а ца хилча, кхидӀа дӀадаьхьна хьехор дац. Дала барт цхьаъ бойла вай. ХӀинца таханлера вай гулдалар бахьана Зеламхех лаьцна дийца гулделла ду вай. ХӀунда аьлча и хьакъ долуш нохчийн бакъ волу кӀант хилла дела. Дала декъал войла ала луур дара суна цуьнан. Дала ялсамане хьаша войла, цуьнан гӀазот къобалдойла, и ала луур дара суна. ТӀаккха вай гулдалар цуьнан мах чӀогӀа лакхара бу аьлла хета суна, хӀунда аьлча иштта Зеламха санна болу кӀентий бицбича, вайх дан хӀума дац. Цундела Дала и Зеламха санна болу кӀентий ма эшабойла вай нохчийн махкана. Маршо бохург иза кӀезиг хӀума дац, цул деза хӀума хӀокху дуьнен чохь дац. Цуьнан мах бу чӀогӀа лакхара маршонан. И кегийчарна, баккхийчарна диц ца далийта, Зеламха санна болу нахех баккхий бейта. Иштта гулделла ду-кх вай тахана. И бохуш со хиллачу декъе а виллини, сан синавас ма е, нахала ма е хилар. Яндарбий Зелимха къоман турпал кӀант, хьо хадийца дукха а ду кхача ца далал, ахь Кремле гайтина майралла, дозалла суна хьо хьехо, вехо тахана. Машаран новкъахь къахьегна Зелимха, махка дуьхьа са дӀадала кийча хилла къонахь, даймахкан гӀаролехь къахьегна турпалхой, АллахӀо гӀазот къобалдойла хьан. Со жима еллехь а, суна дукха а дойс, ахь лерина некъаш йийцина суна. Йиш яла Дабиса, оцу дашо йозанан чу цӀераш язъян. Ас дош ло, валлахӀи, сан кийра самаьл ду, биц ца делла буьйцур бу цу Дала мукъалахь. Цара бачарца боцу, цара амал шех хила вайна, цара итибар массо хила вайна, царах тера хилийла тхан хууш кхана, цара гӀазот къобалдойла. Вай садеӀар дац маьрша, чуьра доьзал бу аравалийтар дац вай маьрша, вай мохк маьрша ца хилча, вай ма хаьа. Оцу тӀера ду вай къоман Дала делла совгӀат вайна, и маршо лакхаяккхар вай цуьнан кхетамехь. Марша вогӀийла хьо, марша гӀойла хьо бохучу кхетамца вай сица чӀагӀделла ду иза. АлхьамдулиллахӀ.